atu ma faamalo atu i le mamalu lautele o lo tatou atunuu o lo o maimoaina le tautua a le EFKS TV i ana polokalame faaauau e pei foi la ona i ai le polokalama lenei i le po lenei o le aso Faraile o le Salepule o lo o e maimoa ai le po o le Aso Lulu ma le po o le Aso Faraile. Ia, a o le i see atu ma faalauiloa le malo faaaloalogia o le tatou polokalama, Faamauina le agaga faafetai i a tatou sponsors, o nisi o kamupani agalelei ua latou maau ma agalelei mai i le tautua a le EFKS TV ua mafai ona faataunuu le tatou polokalame e pei ona i ai ia le Moatoga, ia, o le Arco Chemicals, o le kamupani a le Rick House, ia aemaise ia o le tautua a le Digicel. Faafetai tele i lo outou agalelei. Ua afai ona molio atu lenei tautua i maota ma laoa. Fiafia faalauiloa mo le silafia e le malu o le atunuu, ia o lea ua ma faatasi ma le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a lo tatou Malo ma Felauaiga, ia le Afioga a Fonoti po o le Tofa Olo Afoa Fiti Vaai, o ia lea ua fai ma sui o le Kapeneta i lenei foi po, ia aua le faaauauina o le tatou polokalama o le Soalepule. Afio maia lau Afioga i le Minisita, ia maliu maia lau fetalaiga Olo, ua leva lava foi aso ta te le feiloai. Malo le soifua manuia. Ia, afiafi manuia i lenei vaega o le, o le aso ua toe maua lenei laolao. Ia, ta te toe feiloai ai foi. Faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu ua mafai ona tatou saposapoina le masina i lenei afiafi. Malie lava. I so o se tafa lava o le lalolagi o lo o maua mai ai ia le ta polokalame, ia tatou eva. Ae malo foi le soifua. O lea faatoa ta feiloai, ua leva ona ou matamata atu i o pe sa i o i Meleke. Ia. Ia, a o lea faatoa ta feiloai, ia se i uma ia le ta polokalame ona fai atu lea o se matou tala. Ae faamalo le soifua. Malo. Lagi e mama i lenei vaega o le afiafi. Ia manatua foi o lea faatoa ta feiloai i luma o le atunuu. Ia, ua leva ona tatou feofeai i le fua ma. Malo le soifua manuia i lau Afioga Honourable, faafetai tele mo lou avanoa. O lea lava ua amata ona tapisa le atunuu i le malae vaalele lea i Fagalii ona o le faamoemoe ma le anavatau a le Vaega Faaupufai. Lea lava e matau atu e mulimulitai ai lau Afioga i le Minisita. I le malaise, saua foi i le faalogo sa tatalo ai le tama o le itumalo i le nofoaiga talu ai. Ia ma e toatele lava foi latou o le tatou atunuu na matua iloga ona faaletonu lo latou tamaoaiga ma le faasoa ina ua tapunia le malae vaalele lea. Ae aumaia le tofa i lau Afioga, aua o lea foi ua faalogo atu, ua faalava foi la moa. E foi latou o lea ua amata ona agai mai e tau faalavelaveina fuafuaga a le Malo. Ia, malo faafetai. O le, o le mea muamua lava Tapuala ma le faafogafoga a le atunuu, o polokalame a le tatou Malo lea e fai nei, e le faia mo se lelei o se toatasi po o se toalua. Malie. O polokalame lava ia lea e faatino i le taimi lenei o polokalame o se manuia o le atunuu i le lumanai. Malie lava. Ia, e, o le tulaga la lena o lo o aga agai i ai ia fuafuaga a le tatou Malo. Ae le i faia sau tala foi lele otooto i le toe tatalaina o le malae vaalele, ua uma ona avatu le talosaga foi i le Kapeneta i so latou finagalo e toe tatalaina ai ia Fagalii. Malie. Ia, ma o le malae vaalele, a ou talanoa atu i le malae vaalele lenei. O le malae vaalele lenei sa amata ona faatalanoaina e le tatou atunuu, le faigamalo foi i lena taimi, i le 1939. Ia, ona agai mai lava lea o suesuega i lena taimi ma faasolo mai lava i le 70. Taimi o Pulega a Niu Sila. Ioe. Ma e le i faapea lava ua sa fai loa fai, leai sa suesue uma lava ia tulaga lea e atugalu i ai le le tofa foi a nisi ma ni o latou mafaufauga i le mea lava lea o le safety po o le sefe o le malae vaalele. Ia, o lo o taoto ripoti i le e oo mai i le taimi lenei ua uma ia suesuega mai e atamamai mai Niu Sila, ia o lo o sefe lava ia le tulaga o lo o taoto ai nei le tatou malae vaalele. Malie. Ia, sa i ai foi mo mea o suesuega ia po o studies foi ia sa fai, ia, sa oo le suesuega i le safety, oo i le tamaoaiga, a, sa fuafua mamao mai e tuaa ua mavae ia le vaega lea. Aemaise lava la le mea tau le siitia o le tamaoaiga faapisinisi ma tulaga faapena, ia na oooo uma i ai ia suesuega i lena taimi. E le laitiiti ifo i le 5 tausaga sa suesue ai mea ia. O le malae vaalele i Fagalii, oi Tiavea lea sa fai ai le fesuiaiga, e leai ma se suesuega sa faia i ai. Lea ua maua i faamaumauga. E pei o le mea foi lele na o le faapolokiki pei na fai le polokiki ae tuu suesuega e tatau ona fai. Ia, o le tulaga la lena o le tilotilo mamao foi lea i le aufaipisinisi i totonu o le taulaga, ma o se malae, o le malae vaalele foi lea sa fuafua ia tulalata i totonu o le taulaga. Taulaga, manaia. Ioe, ona o mea na faapisinisi. Ia, o le tele ia o, tele ia o tupe a le Samoa Airways sa maua mai lena vaitaimi na tatala ai. A o fika atu pe tai $6 miliona i le polofiti na maua i le tausaga a le tatou kamupani vaalele i lena taimi. Ia, ae na faafuaseia lava le toe sui, ia ou te le iloa po o le a le ituaiga mafaufauga foi lele sa i ai foi ia tatou uso sa feagai ma le faigamalo talu ai. Malie lava. O le isi, o le isi mea sa tilotilo i ai, ia, o le faaaogaina lea o tatou malae vaalele foi lea i Maota ma Asau. Ia. Tapuala o le malae vaalele lena, e oo mai i le taimi nei, e 244,000 le tupe a le malae vaalele o la e maumau i le foi i malae vaalele ia e lua i Savaii, mo le faiga foi lea o maintenance o malae vaalele, ae leai lava ma se vaalele foi lele o agai i ai. O i la i Fagalii e talafeauga lelei i faigamalaga la lea a le tatou a le aufaipisinisi, o tatou e agai i Savaii ma i Fagalii. Ae pei ona ou fai atu, e leai se tagata e toe faamaumau sana tupe foi lele i le alu atu oso atu i Faleolo i Savaii i Maota po o Asau, o lea ua oo i o le uafu. Ua oo i Savaii. Ia, e pei o le tulaga lena. A o e uma sa galulue i Fagalii i le taimi o tatala Fagalii, o tagata uma lava o le itumalo i Vaimauga, i Vaimauga, tama fanau Vaimauga, ma e sa faigaluega i securities, faigaluega i le tele o mea na i ai galuega sa feagai sa maua e le itumalo. Nei latou faleoloa. E oo foi la i faleoloa, o taxi stands la e i ai, o Fagalii uma lava ma Vailele ma... Ma le pasi lea e taamilo atu e. Ioe. E le gata la i lena, o le toatele ia o aiga sa fau a latou units foi ie, e fuafua a omai e malolo ai i ina ona faatali lea o vaa. O isi e tofa ai mo le 2 aso. Lea la ua toe tatala uma ia ma toe tapena ia nai pisinisi na mo tatou. Manaia. Ae o le tulaga lava ia i lau faalogo atu foi lea, ia ou te iloa po ua e maua po ua i ai se faasea foi a le sa avea foi ma Minisita tonu lava o malae vaalele. Ia, le Afioga foi ia Tuisugaletaua. Ia, e sa faalogologo lava i le faasea foi. Ia, ae manatua foi Tapuala, e fai soo lava le saunoaga lea a le Taitai o le Itu Agai faapea, o le sui usufono o le fofoga lena o le itumalo. Malie lava. E ui uma i ai mataupu. Ioe, lea la sa outou faafofoga koe a tootuli le afioga i le sui usufono i le augani mai e toe tatala Fagalii ona o le manuia o lona itumalo. Ia, ia te au lava ia e talafeagai. E talafeagai ma sa taumafai foi e iloilo i totonu o le Kapeneta po o le a se faaiuga e fai ai. Ia, ona ou tali lava lea ua lelei. Ua tali ua lelei o lea o le a faatino le vaega lena, ona o le faigamalo lenei e le pito tasi lana silasila i se mea. O le faigamalo foi lea malaga manulauti, ave le faamuamua i le atunuu ina ia tulai mai se tulaga lelei. A o le mea lea e malie ai Tapuala, o le 2004 sa toe tapuniina ai le malae vaalele lea i Fagalii. I lau tilotilo atu i le faamaumauga, e leai se faamaumauga po o le a le mafuaaga na tapuni ai. Ia, ona toe tatala lea i le 2009, Taimi tonu lava la na na Minisita ai ia le Afioga ia Tuisuga i le mea lea. E, lona taimi na toe tatala ai. La la i ai le mafuaaga. I le mafuaaga sa ou i ai i le i le Palemene i lena taimi, ma ua toe alu foi toe faitau i mea o faamaumauga foi ia a le Palemene, ia na matuai saunoa le Afioga i le Minisita i lena taimi, o le mea lenei e manuia ai lou itumalo. O le mea lenei o fuafuaga mamao a le Malo a le HRPP i lena taimi. Ia, a o lea ua ou toe vaai atu ua tau fau ese la le finagalo o le. Ua toe sa'i mai ma aumai lona finagalo tetee. Ia, e tasi lava lau mate i le mea lea ua filogia foi. Ua, ioe, ua tolofia foi le tofa foi a le Afioga i le Tuisuga. Ia, i le mea lava lenei o polokiki, se leaga lava le mea e faaleaga atinae o le atunuu o mea nei o polokiki. A. O le isi mea lau Afioga vaeatu le saunoaga lau Afioga i le Minisita po o lau fetalaiga Olo, mo matou lelei aemaise lava ia o mo pagopago. Ia. Ia, o lea tatou te nonofo i le taulaga. E latalata atu le alu i Fagalii e alu i Pagopago, nai lo le toe o i Faleolo, ua tusa ua faaluaina le alu i Tutuila. Fai toe foi. Ia, o le tasi lena vaega aua e manatua foi pei ona ou fai atu i tupe maua ia sa maua e le Samoa Airways. O tupe o le feoaiga lea i femalagaaiga a nai o tatou uso i Pagopago ma i inei. O i ina lea na maua ai ia nai polofiti na na olaola lelei ai foi le tatou Samoa Airways i na taimi. Aua o le, o le, o le faamaumauga lava ia la i ai a le Malo, o i na maua ai le tupe a le Samoa Airways, ia ona ave loa lea faamaimau i i le tatou vaa lapoa foi lea. Ia, a o le tulaga lena i le matou tilotilo, ia, e i ai lava se taimi te i ua matou feiloai foi ma le afioaga, ia, ma tau vaai i tulaga foi ia, aua e moni lava o fanua o le Malo, ia, ae i ai lava foi ia matou le tulaga foi lele i le va fealoaloai, ia, e matou te talatalanoa ai i le vaega lea. Ia, ma amata ai le mea, e ese le aulelei o Fagalii i lena taimi o tatala le malae vaalele. O le isi mataupu sa tau aliali mai faapea ua i ai nisi o le o le o le itumalo faapea, aemaise lava ia e taulalata i le malae vaalele faapea ua gasegase ona o le o le tulaga o o le malae vaalele, ia, i le, i le pao ma, ma le fiu ma sua i lea o le o vaalele. Ua oo atu ni faamaumauga ma ni suesuega. O le sa ou fesiligia, leaga na oo ai lau suesuega i ai o le falemai, e leai lava ma se faamaumauga faapea ua ua i ai se isi ua aafia, ua i ai se isi ua aafia sona soifua i. Ia, a silasila foi le tatou atunuu i le tele, aua o la e tele lava ia tatou tagata o lo o papaaao i isi atunuu. O le tele lava o malae vaalele, e tutu uma lava i tafatafa aiga. E i ai uma lava fale o aiga i tafatafa. A o vaa lapopoa. A o vaa lapopoa. Ia, o le mea la lena e le fetaui ai foi lena saunoaga foi ma se mau faapea ua i ai nisi o aafia. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, ia, i lau silasila ia Tiavea ma Fagalii, ia lea ua fola manino le tupe maua na maua e le kamupani i. A o le a lava la oe silasila i ai i lona saogalemu, aua e pei o le mea lea o lea e tau tuli mai. O Tiavea e tau leai ni tagata o nonofo i autafa o le malae vaalele la e i ai. Ae aisea lava ua finagalo ai ia lau Afioga, aua e o lea lava sa aumai ai lou finagalo a o i le Itu Agai, ona o suesuega foi aemaise o lau Afioga sa i le Matagaluega tonu lea. E le o i i lea e tau agai mai ai, ae manaia le faamanino pea i le tulaga e pei ona i ai, ua tele le la miliona ua i tua i Tiavea. Ia, o le na i ai le ripoti a Pailake foi na aumai ia te au i le sa taumafai foi e tau faataitai mai se approach latalata mai lalo i Tiavea. Ia. Ia, o le lipoti la e aumai e matuai le, e le o sefe. E le o sefe la ona o le malosi foi o le savili i tua. Ae ia te au ia ma le tulaga i mea ia, ia, e faigofie lea foi a ou toe talanoa i lea mea. E le mafai ona omai Savaii, omai pue le isi pasi toe o i tua. Mamao. E le mafai. e faigata tele ia ma oo loa i se tulaga foi lea o le le lava o se tupe maua. Ia e le gata i lena, ia o le auala foi e mamao i tua e le sefe atu la le auala. Ae e pau lava le fautuaga foi lea ona ua ou faalogo lava o saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai i le tulaga lea, ia ae i la'u lava talitonuga foi lea, e lava pea lona onosai. Manaia. O la ua uma ona fai foi ana ia aikia i le mea, ia e le o work. Ia ae tuu mai se Se i fai o ia. Se mai se se i fai atu so ta vaivaiga i lenei vaitau o matou i i, ia leaga e fia, e 40 tausaga o taumafai, ia e le i mafai ona fai se tulaga lelei foi lea. Ia ae o le ia ai e Fagalii, o la lava e a foi e fai ma asiasi mai ia e foi e i ai le kamupani foi lea le PASO. O latou e a foi e vaaia ituaiga mea faapea i totonu o le Pasefika atoa, ia o lo o lelei ma sefe le tatou malae vaalele. Ma o la foi o le a i ai le tulaga o le faaopoopoga. Manaia. O la foi ua e maua lava le faaopoopoga pe 150 mita e faaopoopo, ua ova atu la ma le Mea lea e popole i ai. Ua ova sefe la le mea lena. Ia, ova sefe. Ia, e pei o tulaga na ne i te i ua faapopoleina le mamalu o le atunuu i tulaga e pei ona saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai. Ia, ae ou te faamalie atu i si au uo, a malie ia, omai se i fai sina au mea ae tapuai mai ia. Malo faafetai. Ou te iloa ona o le tupe maua, ia aemaise ona o le population o le tatou atunuu, e maumau e pe ana mafai ona lele mai Asau e alu i Tutuila. Fai atu ai foi. Ia, e mafai. E mafai le tulaga lena pe a faapea aua o lea e i ai lava tatou vaa ia laiti ia le Samoa Airways. E mafai. Ae fua foi la le Tagata feoai. le i tagata foi lele ina ia lelei se pasese e sikuea ai foi le feoai a le tatou Samoa Airways i Tutuila agai i o i Asau po o Maota foi, ia ma Fagalii. Ia ae ona o Tapuala ona o le tatou Samoa Airways o lea ua matou te taunuu mai, e le o savali ma pau, e le o totolo, a ua taavalevale solo. O lea la e tau faatu atu i luga o e tau faatu atu se tatou Samoa Airways. Ia manatua foi Tapuala, e leai se tupe foi lea maua, o le mea lava ia lena a le Airport Authority lea e nafa nei ma malae vaalele, e leai se matou tupe e maua lelei, e leai se matou polofiti e maua ai. Na pau lava le mea a matou, o le fau o le malae vaalele, ae o lea matou te faamoemoe i le Samoa Airways e maua ai se tupe maua a le atunuu. Aua o le mea lena sa fai e Faigamalo talu ai. E alu lava le Matagaluega ia ma lea kamupani e sue lava le mea e taulelei ai latou. E le popole i le isi vaega. O le taimi lenei, matou te galulue faatasi. Matou te galulue faatasi. E ui o lea ia alu tupe a le... Ma e le se tupe tele foi lea e toe tatala ai Fagalii. Ua uma uma lava ona fai le tatou terminal, toe lava o le faataaga, toe reseal o le a foi o le tatou runway. Ia uma. Manaia. Toe tatala loa laia. Ia, ae o i o la e i ai tulaga sa toe fesiligia ai au e le Kapeneta i le mea lava lea o le safety o le, ia, pei ona ou fai atu, 5 tausaga o fai suesuega i le mea lea, ma o lo o tumau lava le safety. E le faapea na oo mai loa i le taimi lenei toe o atu ua i ai se isi mauga e tu ifo i autafa i i e le sefe ai. O la e o lo o tumau pea ia foliga o le 1939. O foliga o le 1939 ia na fai ai le suesuega, o lea foi e i i le 2022. Manaia. O lo o lelei mea uma. Malo faafetai. Taua si au uo. Ia a lea ua faalogologo atu ua aumai e le Komesina o Faiga o foi lea o Leoleo, o la ua amata si au lua mataupu ma si au uo i lau sue foi lea na ave. O le a se tulaga o i ai po o lea lava e i ai lava lou finagalo ina ia faaauau pea ma le foi i le faafofoga mai a le tatou atunuu po o. Ia, o le mataupu lava ia e le i faapea se mataupu na faigofie. A le tuuaiga foi o au pei o lea ua e toe fesiligia ai. O le mataupu la lea, o le itumalo sao lava lea ua aumaia le mataupu. Alu e ave le mataupu. Alu e ave le mataupu ina ia faamanino, ia, ma faakilia mai ia leaga o au o le o le Tofi o le itumalo. Tofi o le itumalo, o au lea e sui o tagata uma o lou itumalo. Ia, lea la ua avatu ai le ma mataupu foi i le Faamasinoga, ia se i faatalitali atu po o a ni foi ni faamaumauga foi a si au uo e tuuina atu i luma o le Faamasinoga. Faaleuo la le faiga o le lua faamasinoga pe faatoa lua faauo faifafo pe a uma? A foi o talu ai nei lava na ou tala, ou matamata atu ai foi, leaga ou te fiafia ou te matamata i fegi a lau uo. O lo o faapea mai ai e le avifoa le va fealoaloai e tuu ai le Tulafono. Ia lea la ua ou sosolo ai loa i le taimi lenei, o le a tuu la ma va fealoaloai ma lau uo, a o le a ave le ma mea i le Tulafono. Ia, e fai mai ai se iuga ma tulaga foi ou te manao lava e kilia lou igoa leaga e tele le afaina o lou itumalo Tapuala, aemaise foi lou aiga. Ia, ou te iloa pe tea o te ua oo atu i le vaiaso lea ua ua valaau sia ma si ma kemu lea. Ia, ona iloa foi laia po o le a le sao a o fea le sese. Ia, e le o se taimi e te faamama avega ai aua o la e mamafa le avega a si toeaina i lenei taimi e le o i totonu o le Maota. A foi la lena aua e. Pe ona o ia ona lafoga lea. Ia, leaga e tatau lava ona faamanino ia lana lafoga na fai mai ia te au, aua o lana lafoga ia te au, o le lafoga foi lena i lou itumalo. Ia, ae pei lava foi na malie foi i le saunoaga a si au uo, a, aua le faia le faakerisiano ma le faaleaganuu, ae tatou o sao i Tulafono. Ia, matuai ioe ma le faamaoni i na fautuaga. Manaia. Malo faafetai. Ia, o le... Ou te le iloa po o sau miki po o le mea na ou faalogo i se tala. Kau i ai lau fuafuaga mo se auala laupapa i nai moku ia ma faaoo atu ai i Savaii. Ia, o lo o i ai lava fuafuaga i lena, i le tulaga lea e te tau aumaia, ia, ae o lo o avatu lava talosaga foi lea i nisi foi o tatou paaga masani, ia, e aumai ai se latou finagalo ma o la foi la ua talatalanoa lemu i ai i le mataupu. Ia, a o lea lava e i ai nai isi fuafuaga foi lele se i faamuamua laitiiti nai isi fuafuaga. Manaia. Ia, ona fai ai lea o lena foi mea manaia. Taua aua e le toe tau tulia ai ni avanoa vaa ae o atu lava ma o sao loa e. Ia, e sao, sao le tulaga lena. Ia, ae tapuai maia Tapuala ma tatou, o lea lava ua agai i ai ia fuafuaga. Malo faafetai. Ua ou faalogo o le a tele nisi o kamupani o lea ua talosaga mai. Ia aua e pei e po o le a lava le tele o vaalele, ae a leai se faatanaga a Leana le malae vaalele e le mafai ona sese. Po o i ai se fuafuaga faapena a nisi o nai o tatou tumotu, ia ma i latou o lea e i ai a latou vaalele mo lenei taimi e faaaoga ai a tatou malae vaalele ia ua tele tatou malae vaalele. Ua tele atu vaalele i le vaalele. Ua tele malae vaalele i le vaalele. Ia, sa tuuina atu lau pepa foi i le Kapeneta i le talosaga mai a le vaa foi lele Alapi o le Emirates. E lele mai ai, ua, o le, o se agreement. Ia. O se feagaiga foi lea e mafai ai ona lele mai le latou kamupani vaalele ma se latou vaalele i Dubai agai i Samoa. O le mea manaia la i ituaiga mea faapena, mea tau o Air Services Agreement, ia e mafai ai foi ona lele le tatou Samoa Airways i Dubai. Ia e faapena foi le tatalo lea e talosaga mai ai ia ia le a foi Singapore Airline. Ia o lo o loma nei la se matou feiloaiga ma e ave uma lava mea ia i le Kapeneta mo le latou silafia. E oo foi la i le taimi lenei o lo o tatalo mai ia Tuvalu ia ma Kiribati i se se mea foi la lena o le Air Services Agreement. Ia. E agai mai ai latou, o i la le va o tatou, e faaaoga ai la tatou Twin Otters, po o tatou vaalele laiti ia, e ua ofio mai i i ma agai i Niu Sila ma Ausetalia ia po o isi foi atunuu. Manaia. O le malie la, o ituaiga mea ia, Sa ou fesili la i ai, ou fai atu, o le a le mea na le faia ai nei mea i, fai mai ua matou fiu e talosaga atu i le faigamalo talu ai, e le talia. Ia, ia te au atonu sa i ai le mafaufauga foi lea o le tatou faigamalo e taofiofi mea ia, ae se i faa-square le tatou Samoa Airways i le mea lava ia o vaa lapopoa. Ae ou te ofo i le latou le talia o mea ia mai ia Tuvalu ma Vanuatu. Ia, o le tulaga la lena o lea o lo o taoto ai ia mataupu ia, ia, o le mea sao lava ia, o le talia lava. Malie. Ia, aua o alavaa la ia po o routes ia agai i a tatou i Dubai ma Singapore, e leai se tatou vaa e mafai ona faaaoga i le taimi lenei. Ae pei o lea ou te tilotilo au ia au ia i se mea e lelei mo le turisi, ia omai ai lea, o i le auala e omai ai turisi i totonu o Samoa. Malie. Ia, e maua ai tatou tupe. E le maua ai se tupe a le matou malae vaalele, ae maua ai le tupe a le tatou atunuu ou te lavea atu ai ma au ma le matou malae vaalele. Ia, pei la o kamupani ma atunuu uma na o lo o gaugau mai e saini se tatou feagaiga foi lea open air, e mafai ai ona lele mai latou vaa ma tatou felelei atu tatou vaa. Ia talosia e vave gaoioi a le atunuu, ia ae maua ni ana vaa e lele i agai Dubai, lele i Singapore. Ae a faapea foi e maua mai vaalele ma ae leai ni ave vaalele, ia o le a toe faafou lou laisene au lele ai, ae tuu le Minisita. Malo faafetai. O le O lenei vaiaso lea sa ou faalogologo atu na faamanatu e le la itu le Aso Pogisa ea po o le a ea. O le uiga o lau faamatalaga lea e tau avatu lau Afioga i le Minisita, se pei o le a tau ese le mea e agai i ai le la itu. E foi lele sau matau. Aua e pei o aso faapitoa ma aso faamanatu, o mea iloga na tutupu ai, na maumau ai soifua o le atunuu, ia ma o se mea na maua ai se mea a Samoa. A o le a se tofa i lau Afioga, aua taimi o Itu Agai na i ai ni mea faapea, aemaise o le taumafai e faamanatu ni aso le fetaui, ia, gagana faigofie. Ia, e pei lava e tatau ona ma oi ma le atunuu ma te o i le faamanatuga o le mea lena. Aua sa faapena foi latou mea sa fai mai ia Ia oulua. Ia, ae tuu pea ia, e fai lava latou, o la foi, o le latou foi talitonuga lena. Ae o le talitonuga lava ia o le atunuu, ia, e le E le toe suia. E le toe suia. Ma e sa sosolo lava foi le faigamalo i mea sao, sa fai mea faalogo le faigamalo i le faamasinoga. Malie. Ia, afai o se aso pogisa, ia, ou te le iloa po o le a le pogisa lea e Ae po o ai na pogisa ai. Ia, o latou lava ia le faapogisa, a o le malamalama ia na i ai, sole e pei o pei e soula moli na Ia, moe lava. Ia, o le talitonu foi o le, ia, faapena lava. Ia. Lea le maua lau ova atu saunoaga i lau Afioga e toe foi mai e taitai le atunuu. O le a sau fika i ai? Ua o le matua tele lava o lena lui mo oe, aemaise lau Afioga i le Minisita. Ia, e faapena lava ia mo mea o moemitiga. Moemitiga. Pei foi o lau miki lea na avatu. Ia, pei o si au miki na na aumai, o moemitiga. Ae afai, ia, e le mafai ona ou talanoa faapena. Ae le i faia le finagalo o le Atua. Ia, ma le atunuu. O foi o le finagalo o le Atua e tete'i lava i le fai atu ia te oe. Ae e te le nofonofo lava fai muamua mai au tala e le i Fai mai lona finagalo saunoa mai ma aumai lau miki. E le i faia se a. Ia, e sao ai ia talakoiga foi lea. E alu alu lava foi lele se matua leva se na e alu a nei suavai au miki na aumai a. Se i tuu ai foi se polofeu foi lea. A. Le sa'i a le toeaina i le leva na fai. Le leva na fai, ia ma le mea lea ua alu taulagi i o mai, o lau umuulu ma le miki la e fai. Ae avatu e. Ae avatuga, e suavai. I, koe ooga. Ia, e fai, e lelei pe a faapea ua faamasima ae avatu lava le faafogafoga a le atunuu, ae leaga le aumai e magalogalo le miki. Ae tuu ai pea. I lau lava faamatalaga lena, Ia, tuu ai pea i si au uo e faaali mai pea ona mafaufauga ma mea uma. O mafaufauga ia sa tatau ona fai i le taimi a o tulai mai taitai le atunuu. Ae peitai, ia, o le a foi le tala e fai i le mea lea, ua tea Apolima. Ua ua to i tua Apolima. Ua tuai. Ua tuai. O lea ua Ua i magogo le vaa. Ua toe oto lona pulou, a ua uma le timuga. Ua uma. Malo faafetai. Ia, ona e, o lea lava e faagasolo le ta polokalame, a o lo o i ai foi nisi o tuatuanoa o lau Afioga ma le faagasologa o fuafuaga. Manaia le pese a lou itumalo. O le uiga o lau faamatalaga e ese le matagofie o tapenaga o le faamoemoe. Ia, ae faafetai foi i lou itumalo. Po o se pese na avatu ni nai upu i lau Afioga po o. Ia, na ou tusia le pese ae ave ia Loli e tago e fai mai. Leai. E faafetai, faafetai o lo o e fiafia foi i se taumafaiga foi a si ou itumalo. Ia lava. Ae o lena foi aso sa pepese ai lou itumalo, ia, lagona lava le fiafia, ia, ma le loto maualalo foi i tapenaga foi a le Afioga foi, ia, po o le Susuga ia Loli, i le taumafaiga foi o lena faamoemoe, ia, aemaise foi ia le paia maualuga o si ou itumalo. Ua ou vaai atu i nai toeaiina ua agai mai lava e taupati mai e a foi e support ma lagolago le faamoemoe. Ia, lagona lava le agaga fiafia e avatu ai foi lau faamalo foi i paia o lou itumalo. O lea faatoa maua lea o se matou avanoa talu ona matou feola, se i matou fai ai se mea faapea foi lea mo le Malo, mo le atunuu. A o lea ou te vaai atu nei, sole, e kalenia moi lava sole ia lou itumalo i le taimi lenei. Oi, o lea ou te fai atu foi lele, aua o tapoai lava ia Salafa ua lauiloa. O le uiga lena o lau faamatalaga. Ma lou le iloa, e i ai foi la le isi vaega matua kalenia lava. Ia, o mea lava sa ou nofo ma ao, ia, ae faafetai tele. Faafetai foi le... Ua kaukau ou, Ua e faamita foi au i lenei. Malo faafetai. Ia, le atunuu e, ona e nofo lava e Olo, e i ai foi nisi o fuafuaga o lo o feagai ma le Minisita i lenei taimi. Ia, ae manatu o le a faapau mai. E le uma lava lou fia faafofoga ma le tatou faalogologo, ia, i le siufofoga malie o le tofa Olo. Ia, aemaise lava, ia, o lana lava lea aga i le tatou polokalame, o le faafiafiaina o le mamalu o le tatou atunuu, ia, ia ma tali i nisi o mataupu sa fesiligia ai lona finagalo. E avatu lenei laolao, lau Afioga i le Minisita, e i ai se isi vaega e toe fia saunoa i ai, ia, a o le i faamaeaina le tatou polokalame i lenei afiafi. Leai, e pau lava lea o le momoli atu foi le faafetai foi i lau susuga i le Taitai o le tatou polokalame, ia, ma le tatou TV EFKS 2, ia, ma lenei lava polokalame. Ia manatua foi o le polokalame lava ia Solepule pei o maua ma le atunuu originals, a a lea la ua faaauau e le ma tama lea o Laauli. Ia, ae manaia le vaavaai mai foi i le lua taupati foi ma le faiga o le lua polokalame. Malo foi ia ma mea o mataupu aua le taulogologo foi o le tatou atunuu i nisi o mataupu o lo o fia maua ai ia se malamalamaaga. Ia, faafetai atu foi i le tatou atunuu i lau tapuaiga. E le faigofie le ia le taualoina o le tatou sa i le taimi lenei ona ua tele lava peau ia e peau lagavale. Ia nai peau faapena le tauga a ua e osofai lava ia le tatou sa i le taimi nei. Ia ae e le popole i ai ia le matou au taualo i le ituaiga tulaga faapea ona ia o le tatalo lava i le Atua ma alo i tulaga faapea aua e le misi lava tulaga faapea. Ae o lo o i ai lava le tulaga foi ia i le Itu Agai. Ou te iloa o le mea lea ou te vaavaai i le Itu Agai, ia ua faapea mai foi lele ia si au uo, faaletonu le mea lea, faaletonu lea mea, faaletonu lea mea. Ia ou faapea, e le faapea se faiga o se Itu Agai. Aua ua leva ona e i ai. E faapea. E le faapea se faiga o se Itu Agai o lou faaleaga foi i nai o uso o lo o taitaia le. E ave le fofo, a. Ioe, e aumai lava, e le o fetaui le mea lea ma le fofo lea e tatau ona fai ai. Ia, a o le mea lea, e tuulafoai mai lava ia foi ia saunoaga le faavaea foi lele i i. E pei o lea ua taaalo le aumaimoa ae le taaalo sao mai foi lele. Le au taaalo. Ioe. O le mea la lena, ua sese le aggressive a le numera 8 a le vaega lea. Ia, ae faafetai tele mo le avanoa. O le a foi se pati ua sala, ia faamagalo mai foi le auauna nei. Ia, o tatou tala lava tatou te toe ai ma. Ia lava. Ae faafetai mo le avanoa i lau susuga i le Taitai o le ta polokalame. Ae ona o au, e i ai le matou Bible study nei lea lea ua ou tatalo atu lava i lau susuga se i leaga o lea ou te fia agai i ai. Ia atonu e i ai se taimi, ia umi se ta taimi, ae faafetai tele Samoa i lau faasausauga ma lau fita faafofoga foi ma e maimoa mai. Ia, pau lava o mataupu ua mafai ona tuuina mai e le Afioga ia Tapuala, ia ae se i fai se ma tala i lana faigamalaga. Manuia tele lenei afiafi i lau faasauga. Ia, e le foi so matou lagona aua e manatua foi le amataga o le ta polokalame na e taua ai na e taumafai piula. Ia. Ia atonu o le ala foi la lea, tuu atu le avanoa e toe fai pea au sailiiliga ma lau tou suesuega. Ia atonu loa pe uma atu lenei Paeaiga ua e, a. Leai na ou toe sue foi a ua ou ova atu la ma maka e tatau ona ou au ai. Le atunuu e, ua taualuga le talukalama o le Sa o le Pule. Faafetai tele i le Afioga i le Minisita, le Fetalaiga a Olo, le Afioga a Fonoti, e tusa ai o le faaavanoaina o lona taimi. Ia ae pei ona taumafai atu se faamatalaga, e nofo ai Olo ona e i ai nisi o ana polokalame faatulagaina mo lenei afiafi. Ia a o lea lava ua afio mai e tali le valaau ina ia faamanino nisi o polokalame na lagaia i le tatou afiafi. Manuteleina lau faasausauga, faafetai i a tatou sponsors, tatou toe feiloai i le aso Lulu o le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, manuia lau faasausauga Samoa, tofa ia soifua. Ta'u Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami Atu maugalanu lauava O e silafia e maua le motunga upholstery and furniture.